Surunod sanda. Dali, dali. Shh. Go. Dali, dali, dali doon. Shh. Kikay, direct. Shh. Go. Dali. Shh. Go. Go, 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 go. Go. Dali, dali. O, Sharon ng Jimelina duman o. Sharon. Shh. Go. Shh. Go. Dali doon, dali doon. Shh. O, tuya to sanda o. O, si Apple to, nauna o, kapiang-piang duman. O, mo nag-ayad si Kina. Sprayhan ta dumadyak ron. Shh. Go. Hala. Dali, dali, dali. Shh. Go. Let's direct kag si Kwan. Ikay. Dali. Dali. O, tuya daw si King tanaw kag si Prince o. Go. Shh. Dali, dali, dali. Shh. Ay. Nang maskada pa ka dahon ka Jimelina. Kikayway doon. Sunod to. Tuya daw sunda o. Ay, mapakungkong to mata na. Sunod to. Big girl do kanimo kikay pampakungkong ka pa. Dali. Shh. Diretso, diretso, diretso. Ang mga bulilit nyo, bantayan nyo gida, magkarabi rin karon sa bangled ha. Ha? Nali mabilin sanda karon sa bangled. Go. Shh. Go. Nalipay-lipay sanda. Karithe. Si ikay way dugulit limog da. Wow. Te. Kano pa ko nagsunod ka mo kundi. Ang friends to dasing magdalaga no. Una-una gid da. Ang si King to gaduwa pa, dumabalik din hindi. Dali. Dali. Sunod, sunod kay mami. Go. Dali. Go dun. Go. Go. Dali. Si Queen kag si Princess kag si kung kag sa Mariposa sa sunod na masunod ah. Next week pwede dito sa naksunod. Go. Dali, dali. Friends, sunod to. To si Ikay oh. Si Kikay kag si Kwanto to yaw. Si King. Oh, gator trete. Masuray gid sanda ka jay gutom. Masuray gid sanda ka jay gutom sanda.